Gollivud kinolarında usınday waqıyalardı ushıratıp turamız. Qarekeńde Gollivud kinosı túsirilse qalay bolar edi? Qaqtan tóleymen men saǵan? Bilmeymen, aǵa, tóleysiz. Jat, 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 jat. Ay, joq pa sańa? Ya, tárbiyasız. Qaraqalpaqta qıtay kórdiń. Jas úlkenler sóylesip atqanda aralasıp. Mına zattıń aqshasın bergen joqsań. Mına deymen men saǵan. Ey, Instagramda negativ kommentlerdiń astında qalǵır. Mına pistoletińdi alıp qoyshı, al, aqlıq kórse áper dep jılaydı, tınısh tur sen. Расчёт qoy endi. Расчёт, расчёт. Al, ayt. Nege? Boldı, men kete bereyin, yaqshı, boldı. Bermen kel, sen bala, sen bala. Mátimurattıń aqlıǵı emesseń be sen bala, ya? Ha? Túrińnen tanıp turman ǵoy men seni, ya? Atań kórse bar ma, mańlayıń jaradı, mına júrisinde bar ma, atańa aytaman men seni. Keshiresiz, aǵa. Yaqshı, aytpayman, 1-2 som taslap ket maǵan. Má, óshirip qoy biziń qarızdı. Aslida men bugun yana uyda o'tirib yig'lamoqchi.